Bulai Bulai ke hambai Chwng khana 24 Ramchandra Ghat ni bud lekhlani thangai tongo ang kha khlayo khnani chini lekhamung pan ko je kongane au Bulai kasang khangnai Ramchandra Ghat ni lukurok laibuma sinani bagai khana Chwng jotono khwayo lekhatino thangnai haikakai aro Chwng kasang khai jemon chini chong mario Chwng zero violence khlaimana hai khana khlainai gobangma borok Chwngno sukli rinai Chwngno yor sangnai yokhaknai Chwngno joli rinani nainai ang jotto chini Ramchandra Ghat ni chini warrior songno chin pakko bukok songno ang sanani musungo noro kebo buini sukli bai buini yokhakma bai noro kebo thamsita nokhodi Chwng thamsi nokhoroi bulai abo chini naharmungya chini kaisana naharmung kekai Chwng aro lekhawi Kwplai ngai bubagrano Chwng Kwplai khlainase ke aboni bagino takuro bukuro ang jotto no koinani musungo chini Ramchandra Ghat amchayo kebo ni sakao bo Chwng Kwplai ungbo kese nungbo kebni saka kono khainani ta thangdi ang jotona no sawo ang kha khlayo khana chini Ramchandra Ghat Chwng bubagrani nahsingmano Chwng Kwplai khlaimannai ebong thinang chini kahamni bagino bubagra miabo Chwngno saka Chwngno dagikha Chwng tongthok koni bisingti kheno Chwng khana Kwplai ngui phainai bekai te kaisa Chwng jara chini logi khana jara thangnai rongno ang sawo norobo jottono bui jesapana sai tongto norobo kebo thamjita nokhodi kebo bai bulainani ta nokhodi jottono jeta chaboi rijak amti khena norobo jotto jagana tongnani bagai ang jottono no koijao